Esteban y mi hermana Julieta. Pusimos a nuestros muertos en la carroza y nos fuimos por la calle con nuestras antorchas y con nuestra ira. Todos los pobres debían saber lo que aquí había sucedido. El hambre produce un sueño ligero, así que ellos nos sintieron venir desde lo profundo de la noche. Éramos pocos al principio, luego se nos unieron muchos, cientos de gentes humilladas y empobrecidas, gentes que vieron la sangre de nuestros muertos y se dieron cuenta que sí, que la cosa también era con ellos, que vieron esa sangre y vieron que era su propia sangre. 50 años de guerra, 50 años de muerte, 50 años de lucha.